Salad fach tomato a mozzarella hafedd iawn sydd gyda fi ar eich cyfer chi p'nawn 'ma. Mae tomatos yn eu tymor, fi'n siŵr bod rhai o chi'n tyfu rhai eich hunain, ond mae rhein yn dod o'r siop, dyw'n rhai ddim yn barod eto, a mae 'na bob math, bob fath o liwiau a fath o faint i gael. Gyda mozzarella hefyd yn dod o'r siop, ond beth sy'n neud y ddish 'ma yn arbennig yw'r yw'r saws, yr salsa verde, sef saws gyda perlysiau gwyrdd, gyda bach o cic y chilli yn hwn. Felly i ddechrau gyda, newn ni dorri'r tomatos yn gynta, fi'n mynd i fynd am y rhai mowr 'ma, wedyn cwpl o'r rhai um, gweddol mowr, ond dim yn rhai bach, a wedyn mae gyda ni rhai cherry. Dwi ddim yn mynd i dorri nhw yn denau iawn, okay? A fi'n mynd i osod nhw ar y plat, so rhai'r plat mlaen fan hyn nawr. A fi jyst yn mynd i osod nhw yn daclus, weddol daclus, ac yn fflat ar y plat. Nawr, sut mae lot o bobl yn gwneud salad tomato, maen nhw'n torri nhw mewn i ddarnau yn hytrach na i sleiso nhw. Ond fi'n credu bod nhw'n disgwyl yn hyfryd wedi sleiso a wedi, wedi gosod fel yna yn fflat. Wedyn, ewn ni am cwpwl y rhai bach 'ma, a dorrwn ni rhain yn hanner a jyst taflu nhw arno. A wedyn ni'n mynd i fynd mlaen i wneud yr saws, a dwi'n mynd i ddefnyddio basil a parsley, ond gallwch chi ddefnyddio top y moron. Chimod sut mae moron yn dod o'r siop gyda'r dail arno, gallwch chi ddefnyddio rheini. Yn aml iawn mae rheina'n ffindo eu ffordd i'r compost, maen nhw'n grêt ar gyfer wneud y ddish 'ma. Um, ond fi'n mynd i ddefnyddio parsley, a fi jyst yn mynd i fynd am dwrned mawr fel hyn. Dwi ddim yn tynnu yr coesiau bach 'ma mas, Fi'n mynd i walu nhw lan mewn i darnau bach, ond dim rhy fach. Dyn ni ddim yn moyn ei fynd yn rhy fach. Um, just fel yna, a'i gosod nhw mewn yn y bowlen. Bach o ddail basil. Llwch chi ddefnyddio um, thyme hefyd yn hwn. Um, a mintys yn hyfryd hefyd, cwpl o ddail fanna. A wedyn beth dwi'n mynd i wneud, mewn bowlen bach fan hyn, I ddechrau y broses o wneud yr saws, olew'r olewydd, tro 'ma, weithiau fi'n gweud sy'm eisiau olew trud, ond y tro 'ma fi moyn olew bach um, gweddol trud gan bod blas hyfryd arno fe wedyn. Ni'n mynd i ddod i pinsied mowr o halen, falle doi, okay? A wedyn sudd lemwn. Felly fi'n mynd i dorri'r lemwn, fi wedi rowlo hwn yn barod unwaith heddi. Um, ww, ar Dyna ni, cael rhywna yr sudd yn mynd mewn. Os ych chi yn ffindo yr lemwn yn weddol galed, roliwch e gynta fel hyn, a mae hwnna yn bwstio'r pacedi bach yna o sudd sy'n mewn yn y lemwn, a wedyn chi'n ffindo bod chi'n cael tipyn mwy o sudd allan ohono fe. Felly tro 'ma, fi'n mynd i ddod i fe mewn teclyn bach fel hyn, a'i wasgu fe mewn fel yna. O, mae tipyn o sudd yn hwnna. A wedyn i greu blas, bach o o arlleg. Just tynnu'r crwn, torri fe mewn i darnau bach, o, mae darn bach ar ôl fyna. Dod i fe mewn peiriant bach fel hyn, sy'n gret ar gyfer creu darnau bach llia o arlleg. Dyn ni ddim yn moyn twlpau mowr. Bach o paprika, bach o cumin, Sim rhaid dod i'r rhein, mae e gyd yn creu blas hyfryd diwedd y dydd. Troi hynna i gyd gyda'i gilydd, a'i arllwys e dros y dail. O, fi'n gallu gwynto ar y ffein fanna. A wedyn i gwpla off, fi'n mynd i fod yn bach, fel lan i chi faint chi'n dod i gyda llaw, o chili. A wedyn dorwn i'r rhein yn ddarnau bach, fel bod neb yn cael darn gormod o faint. Mewn â rheina Fel yna. Troiad bach i gael y saws dros y dail i gyd. A wedyn torri yr mozzarella mewn i ddarnau. Dwi'n ni hwn mlaen. Wedyn i'r mozzarella rhwng y darnau tomato fel yna. Allwch chi ddefnyddio feta hefyd, mae hwnna'n hyfryd. Allwch chi dorri'n llai o faint. A wedyn just rhoi darnau o'r salsa dros y cyfan. Fel yna. A fi'n credu bod hwnna, dwn un darn bach arall yn y canol, i ddisgwyl yn bert. A mae hwnna'n hyfryd ar ddiwrnod twym. Peidiwch â dod i fyny yr oergell, gollyngwch e mas, mae'n hyfryd wedi twymo yn gwres yr haul.